Hyd orwelion, mae'r lonydd ar lefel dawel drwy'r dydd, ambell feiciwr, gŵr a'i gi. Ond arall ydy'r stori'n y ffôr rhwng nos a bore. Llaw a llaw yn newid lle. Llaw i'r ei llesg yn lle'r llall. Un shift hir am shift arall. Sŵn ceir yna drws yn cael. Ni wyddom faich ei dyddiau astrus. Dim ond ffenestri olau nos a welwn ni yn y ward lle mae byw'n her, yn y ward lle mae dewrder. Bryn beryl a'i helbilon, a'i arwyr mawr, lawr y lôn. Un o dîm, braint fod yma. Pob gwyllat sy'n deimlad da. Yno i ddeud gair neddau. Y wlad sy'n anfon blodau. Does dim pen ar y tenyn. I'r claf, y haf ddaw ar bryn. Yn y fro, mor gryf i'r ôl. Teuluoedd, sbyty leol ydym. Pobl ddyledus sy'n bod gerllaw, braw a brys. Er hyn, derbyn awn awn dwyll a gwenwyn y dig anwyll. Yr rhain yn erth sy'n prynhau a naddu i hadnoddau. Nes dod i hyn, nes y daeth gwanwyn heb feddyginiaeth. Does gan neb ateb. Eto, mewn brwydr, mae tîm yn ynbro sy'n cynnal gofal i'r gwan, nad yw enid i hunan. Cysur agos iddo sy trwy deulu troed i wely. Teulu'r sbyty yw aelwyd a llaw iach i oriau llwyd. Y llaw fawr all fywhau i wanwyn. Diolchwn innau.